Tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oye bon tardi bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne diesshete di juni nos ta cera e siman cu nos turno liber di custumber nos a bula nos mitar luna caba di juni ke mester ahí nan a cuminsa cana bay busca e final di luna seis e siman aki nos tabata ayer la mi cabe Un pida ku mester a kaba ku Betty, no kaba ku Betty, pero kaba di kontestá Betty, tabata ku m'a bisa Betty e echo ku dikon nan e boneriano biba afó no por vota aki, ta tin un otro elemento tambe ku mi mester splika, ku bo por ta biba, bo tin ku vota den e munisipio kaminda bo ta biba. Persona Betty tampoco cu ta biba den municipio Den Haag, si mi ta equiboca, no por vota pa e municipio Groningen, den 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 Groningen pariba. Ke men bo mester ta residente tambe pa colmo di e Boneiru pa bo por vota na Boneiru. So Boneiru no ta un pais, Dus ora bo ta vota pa Boneiru, bo ta vota riba nivel di munisipio, den e kaso aki di entidat públiko. Spero ku Betty ta komprondé, pasobra el a kontestá mi ku e ta paga 75 dòler ora e yega Boneiru, ku e tambe tin mester por vota. Pero esei ta un tiki otro dushi, ta bai asina. Pero si loke bo por purba hasi ta sigui bringa no, sigui bringa. Igual ku ami no por komprondé si ta. Pueblo Mike. No papia si Mike. No, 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 no. No papia si Mike. Mi no por comprende ta cu e ta biba na Hulanda. Si. E ta vota na Hulanda Si. como Hulandes. Si. Ya. E tin cu vota den e municipio ey. Si. E ta biba den e pais Hulanda. Dus e ta vota dos bia. E ta vota pa municipio, no, tres bia bes e ta vota. E ta vota pa municipio, e por vota pa provincia, e por vota pa Tweede Kamer. Si, pero dikon e ta, i dikon abo ta vota akinan paso pa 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 e Tweede Kamer. Tweede Kamer, dikon bo ta vota? Pasobra mi ta parti di e pais, anto e e Tweede Kamer ta mi representante nacional. Anto Betty ora cu ne sali for di un municipio bay otro den su pais cu yama Hulanda. Si e bay biba yanan si, e mester inscribi ora den otro. Si, pero e ta paga 75 dollar pa e keiru den su pais? No. Kico e tin cu haci na Boneiru mi no sa. Pasobra Boneiru ta unico no. Na Hulanda e regla ta mescos den e sentido cu si bo ta biba den municipio A. Bo bai municipio B, bai keda den un hotel, bo lo mester paga logeergastenbelasting. Mis kon e ta ta aki? Bo tin ku paga e logeer, pero bo no paga pa bo drenta e municipio. Ta p'esei nan, nan, korektamente nan a bisa nan ta gaña nos na Boneiru. Ta meskos ku nan a gaña nos, ku nan a kambia e baina di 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 wegenbelasting den motorrijtuigbelasting, duna un otro nòmber, anto bisa no ta mes un kos. No, no ta mes un kos. Nan a traha un belasting nobo na Boneiru. Anto e belasting nobo, p'esei e ta yama logeergastenbelasting mas, e ta yama autoverhuurbelasting mas, e yama bo toeristenbelasting. Un belasting nobo, anto e ta kòrta dos banda. Esei mi sa e ta masha, na mi parecer hopi mal prepará. Nan a bisa kon inhusto e ta. Si abo bin fei Kòrsou, Como turista, no no como residente curasoleño. Y bat baha den un hotel, keda un anochi, lo bo a paga sinku sinkuenta pa e kamber, den belasting, y lo bo a paga kuater dòler segun mi pa auto e huur ku bo a huur auto. Ke bo a paga dies dòler. Awor bo a paga 75 dòler p'e. Si bo bini dos dia pa siman, bo a paga 150 dòler. E mucha muhé ku ta kore stage, Ta paga dos dòler pa dia na scooterbelasting, belasting di score scooter. E ta keda, e tin mag di keda 90 dia. Dus si el a keda lo el a paga 180 dòler den kai gobièrnu dor ku nan hinka e baina di toeristenbelasting awe ta paga 75 so. Te e a sali bentahoso di 105 dòler. Dus bo ta mira ku e kos no ta bon bon prepará, ta mi ta bolbe ripití. Mi ta, mi ta keda para riba te ora ku un hende otro splika mi i konvensé mi, no? No splika mi so. Nan a plis atrobe komersiante. Atrobe e nan a bai na amen di komersiante ku ta mal komportá su mes. So e logeergastenbelasting e e doño hotel ta tene. Anto e ta tene, anto aki banda tiene ku ta tin un sistema pa kobr'é bon. Anto p'e motibu ei nan a bisa tene ta yen sèn riba kaya, awor pa pa nos no laga sèn riba kaya, min ta hasi ningun diferensia mas. Asina bo bishitá Boneiru, si bo no ta residente di Boneiru mi ta kobra os tres. Anto despues nan a bolbe bini atrobe manera un ami ta yama manera un mucha yòn si, pero si bo ta biba na Kòrsou, si bo ta biba na Kòrsou si bo ta paga dies dòler. Despues bolbe bin traha yen kor rondó i dje. Pa hasi komo si fuera ku bo tene kuenta ku so pasobra bo ta biba na Kòrsou, anto ora bia doló, e boneriano a kuminsá reklamá pasobra e ta bisa mi ta bin mi kas bèk, pero tambe mi tin ku paga 75 dòler. Dus krea un kos sinti mester, sinti mester, pero tempu, ami a bisa tempu, tempu lo mustra nan pasobra e ta inhustu kontra e gai muhé ku ke bin konosé Boneiru un dia. Bo ta bay yama ku nan ta bisa no, mi ta bay bula bin, mi ta mi ta mi ta ku un un famia na Kòrsou, mi ke bula bin Boneiru, mi ta ku famia, kuater yu no, no kuater hende, abo ku bo kasá ku dos yu ta biba a bay Kòrsou, anto bo ke bula bin un dia Boneiru pa konosé Boneiru, bo tin ku paga treshen dòler pa bo bin. Pa mi bisa ki efekto e koi ta hasi, wak awe mi a bay na un dòkter pa promé bia despues di kuater aña, un dòkter nobo. Anto sinta einan mi ta mira un hende ta bini i bisa mi un hende muhé mi bisa kon chende ki pasa hende konosí rèspèt la kuida kos ei mi di ah mi di señora despensa señora ta djaki nan señora parse mi e di ku mi no meneer mi di unda señora ta di Kòrsou mi di kuantu tempu señora tin biba akinan. E di meneer despensa ta ayera mi a yega aki nana pa prome biaha pero mi tin ku mi por trese esei no mi tin ku bisa ku aki ta masha masha dushi kompara ku Kòrsou. Sí, korekto. Ok, nos a kombersá di otro kosnan. Despues mi bai paden sali for di mi konsultorio mi tin ku dòkter ku kosnan sali bai sinta mi haña un señora hulandes sinta ku su yu ta hunga e bou nan su yu muhé. Mi di kuné kuinde. Mi sinti ku ta un hende ku mi por papia kuné. Mi di, Señora, kuantu tempu bo tin aki? Bo ta biba na Boneiru, mi tende bo papia papiamentu hopi bon. E di ku mi, Un aña. Mi di, Un aña? Mi ta papia papiamentu hopi bon. E di, Danki. E di, mi di kuné, Komo a gusta, kon baña Boneiru? E di, Boneiru masha dushi mes. Mi ke keda biba akinan. Ke men pa bo mira. E loke nan ku ta trese dilanti awor, kuantu kos tin, pero e kosnan aki e hendenan no ta buska derecho pa wak. Ami ta un hende ku gusta informá, pero mi gusta wak e hende promé mi kombersá ku ta un hende ku mi por bai den diálogo ku no, ke lo ta apseptá pa e preguntanan ku mi ta bin kuné promé ku mi kuinsa. Pero e mal si bo kuinsa Mi ta bai mas leu ku hopi, mi saka mas fe di mi. Mi a bin a sa hopi kos di e mucha muhé di Kòrsou, i mi a bin a sa hopi kos di e mucha muhé, e señora Yolanda. Bon, otro kos e siman aki mi a mira ku e sekretario di estado nobo, Van Huffelen, a bini ku un sistema di su manera, el a yama e walk and talk. Anto el a babe mi ainda den Malecon cuminsa conversa, el a cuminsa mi segun na Chachacha Beach, ta el a cuminsa segun. Ahí ta e prome caminda que el a bay. Todo caso el a cera topa cu hende normal di Boneiru en bes di topa cu e politicos o of cu organisacionnan cu cu e tin rason cu hopi bia ta pinte cosnan sin e por haña sa kico realmente ta biba den curason di e pueblo. Mi a haña idea bon. Ei bo ta mira atrobe ora un e diferencia ora un hende muhe y hende homber. Un Knops cu tabata militair, un muhe, un señora cu muy probablemente ta mama, tin mucho mas intuicion, mucho mas e ta mucho mas tendencia pa scucha cu e homber cu ta bisa hau, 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 hau. Ma como bo ta haña chance papia cu ne. Sí, ma yo chance pa No, chachacha wala. No chachacha. No, no chachacha mi no por tabata taba so. Ayer anochi mi haña e invitashon via di e kooperativa di piskadó. Anto pa Trimpan ki bòrdu pa invitá e ocho nos ta bin ki bòrdu. Na waf di piskadó bo sa to. Sí, na waf di piskadó. Anto ora nan a bini einan ta nèt nan sa pasobra normal lo mi a bai chachacha pa mi a bai landa. Lo mi lo a por a topea nan tambe kasualmente. Pero yama ku no yama, mi ta bisa yama pasobra tur kos tin su pakiko pasobra aki mi a haña un oportunidat mas ku mi por a deliberá ku nel. Anto e kos bunita tabata ta ku el a yega anto nos presidente. Tambe ta tei? Si, si ta tei anto ku e mucha muhé tambe Stacy ku ta unu ku ta un di su nan. Ah, esun McDonald's. Si McDonald's masha masha great mucha muhé ki ta un mucha muhé hopi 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 bon i ku un kurason ègt seka pueblo, seka tur, tur hende i foral e hende ku e ta sinti ku mester di ayuda anto kua su konosementu e ta yuda e ta yuda masha e ta yudando nos den e organisashon di piskadó masha masha bon mes ègt waar mi tin ku bisa esei. Kiko a pasa e promé hende ku nos ta laga kòmbersá tabata Perul. Do Perul a papia na papiamentu, su forma ke por a ekspresá su mes, pero un manera masha masha bon mes. Anto Stacy plus bo bisa Ernst tabata tradusié pa e señora, anto bin ke preguntanan tambe ku kos asina. Perul si mi a papia bale un dies minuut òf algu mas. Despues cos a introduci mi, nan ta lanta pa mi bay, señor di no, el a bin cay sinta banda di mi, di no sinta trankil, nos a sinta combersa. Mi onderhold cu ne tabata mas o menos un, si mi den era, un diescinco minuut sigur. Anto nos a combersa riba tur topico, pasobra cuminsa for e principio di e cos di pero bo knop, no, di e principio di. Kon m'a lanta pasobra mi ta un piskadó ta aki m'a lanta mi konosé tur e kosnan i aibounan ku tur e kosnan tur e kosnan ku a pasa pa ku e piskadó en partikular. Anto tòg basá riba e parti general di e sistema di nos aki na Boneiru nos norma i balor i nos kosnan ta di. Ke mi a duna hopi splikashon i tin kaminda ku Mi ta bisa ya, tin un parti ku lo mi bin kuné tambe ku ya e tin di haber ku politika pasobra esei un por laga e afó tòg, pero no pa bai ataká niun hende pero pa mustra kon e politika a kana bini i yega te kaminda ke e ta aki, pero en bes di a kos te ku mi a bis'é mi tin kuné mi ta bai nabo algu, manera mi bis'é na hulandes mi ta kere stof tot nadenken, algu pa bo pensa riba i pa bo hiba pa bo hendenan tambe aya na Hulanda i den tur e organonan ku bo tin akseso na nel ku ta. Nos tur hende ta papia m'a tende fe pasado te awor ki mi ta tende tur hende ya bo tambe bin ku ideanan masha bunita ku mi ta mira ku hopi hende ta bisa kambionan ku sa bin kaba mi ta bisa bo en berdad mi no tin nada kontra e kosnan mi ta mira nan pero un kos mi ta bisa boso ta bisa vooruitgang pero ami ta bisa esei aki pensa riba dje vooruitgang naar ons ondergang. Pasobra e loke ku ta pasa den e adelanto ku nos ta haña aki di Hulanda i nos mes, nos ta bezig ta ondermijn, nos ta bezig ta mina nos propio destino. I si nos no lanta para riba komo kada persona responsabel riba su mes nochi, forgete, per lubidá e koki. Nos ta komprende, la komprende koe masha bon i mi ke men e. Pero bo a splike dikon? Bo a splike dikon? Mi splike dikon pasobra. Ku ta blòki ta onder ta vooruitgang. Si, pasobra e problema ta ku nos tin un. No, no, pero kon bo a splike? No splika mi. E kon bo a splike? So, mi ke, mi tin ku hasi, bo tin ku pueblo mester sa kon bo a splike. Si. Kon bo a splike ku vooruitgang ta ondergang? Ku adelanto ta destrukshon eigenlijk. Si, pasobra nos tin un adelanto, en bèrdat, Hulanda ta bisa ta malo, Suiza ta bisa si, pero nos ta mandando sèn kidana. Ki ta pasando ku e sèn? Mi di kuné, boso sa bon bon ki ta pasando ku e sèn, ku nos outoridatnan aki na no tin un bon planifikashon, òf nan no ta na altura kiko nan hasi kuné, òf nan ta bon na altura pero nan ta tur eigen ei, nan ta kue e sèn ku no ta di nan, manera bo a bisa ayera, e sèn no ta di boso, pero boso ta kue asi e manera ta di boso, anto boso ta disidí kiko ta pasa kuné. Anto e sèn hopi biaha Ta yega me, ta ta yega me mester yega, pasobra mi di kuné dos kos mester tene bon kuenta kuné ku ta papia ku ta bai yuda. Ta e parti laga bisa di e sosiale voorzieningennan ku e pensioen biehes, tur e kosnan ei. Anto mi ta bisa ta papia masha bunita di enseñansa, pero ami Ku tin haber hopi ku enseñansa. No ku mi ta un hende laga bisa ku a studia den enseñansa, pero mi konosé no awe. Fe ora mi a bai skol ku tur e kosnan e rato ku mi a bai skol ei, mi ta mira ku awendia. Nos enseñansa e por tin masha hopi pero e no ta controla, e no ta dirigi. Tin hopi hende ta haci abuso, tin hopi abuso ta pasa den nos enseñansa. Te hasta awo mi ta tende cu muchanan ta slaag cum laude cu cosnan pero mi ta puntra mi mes un aña pasa, dos aña pasa nos a tin problema grandi. Asina rapido e problema e cosa? Lo ta bunita cu ta berdad cu ta asina sucede nochi pero pa ami e ta dificil. Caba bisa un rato y tambe abo mes caba bisa e hende. Konvensé mi, splika mi ku ami mi ta robes, loke mi ta mi ta bisa hopi, splika mi ku mi ta robes, mi no ke haña rason, mi no ke haña rason, pero splika mi. Bo por yega saka di mi girando aki dos aña, tres aña, un kos, un ponencia mi a bin kuné, anto mi bisa di baña rason, ta p'esei mi a splika bo pa bo bai buska drechi. Kon su Ami reakshon por ta? sa tur kos, mi Kon no su por rea sa tur kos tòg. kon su reakshon ta? Como Con di? su, con su reaccion ta. Su reaccion tabata tremendo. Su reaccion tremendo. E ta bisa mi un cos, bo tin hopi razon. Un cos cu el a, el a bisa mi tambe, e di cu mi bo sa no, mi ta, mi ta aprecia e forma cu bo ta trece den nos idioma, e ta comprendible pa mi, sigur sigur bo a touch mi hopi y mi ta, aynan bo lo bisa otro, mi ta kende e ta bunita cu e ta touch bo, pero e mester bay touch aya tambe, e mester touch tur hende. Anto sobre todo, anto aki ta despues ay mi a tin cu mi. Ba ba dam hende no mi mi di no mi di sobre todo e mester touch nos hendenan pasobra ta nos tin ku move. Si pero kon Boso di kon ta bisa pa dal duro ta ta bo opinion pa duna un Si ta mi opinion pasobra despues despues kos a bisa mi e presidente di kos di kos a bisa mi ku nan tin un hende tambe ka papia e kos akinan un hulandes europeo ku ta hunto ku nan den organisashon mi no debe menshoná su nom pero e ta hunto ku nos anto Diferente biaha el a bai sierto kombersashonnan ku gobièrnu ku esei, achteraf e ta kue nan duru na su forma, anto achteraf nan ta bisa kos e presidente si bo tin wak homber ora ku den papel bis'é pasobra e ta trapa riba nan dede, anto ami a bisa ami ta trapa riba dede tur hende si nan ke nan problema, ami no por hasi mi nada i nan sa tambe masha bon. Mi a bisa ayer ora bo kritika un despues ayer un diputado a yama mi e di la gosta masha ora mi a bis'é. Ku ora bo kritiká un diputado un ta e persona bo ta kritiká. Ta e hòmber den funshon. Den e funshon, den e responsabilidat ke tin ku karga. Si e ta karg'é robes, bo ta bis'é. Si e nada ber ku mi por yam'é atardi nos sinta, nan por mira nos a sinta bebe un serbes. E nada ber ku ku bo ta atake personal. No! Bo tin un funshon, e funshon ta eksigí di bo tarea. Meskos ku ora mi bai mi bai traha. Si mi bas bisa mi, Tende, mi no ta cumpli cu bo ke tareanan, anto e ta rala mi orea, un ta contra mi persona e ta, toch? No. Mi firma cu mi ta bay traha cu tal e tarea, ke mi tin derecho di controla mi, toch? Sigur, sigur. E pueblo ta busco, e diputado, cual sea ke ta, gezaghebber, no ta importa, tur hende cu ta ocupa un funcion publico, su tarea ta describi ke tin cu haci, ke tin cu carga. I ami ta, ami ta bai mas leu, mi ta bisa, si bo ta sinti ku ta abo nan ta ataká, entregá koroto, bai buska otro ku bo hasi anto. No, no presentá bo mes, bo ta bisa mi pueblo tende ke mi ke, mi ke pa bo duna mi bo konfiansa pa mi traha na bo Pero no bienestar, bisa na mi bo nada. bida. Pero no bisa mi nada, si bo tin mas bisa mi nada. Pa komprendé bo kabes no ta bon, anda e pueblo, ami no ta komprendé tin ora Ku ku un pida suku, e no bakoho, un pida suku chikitu, so e bakoho por yena bo barika un ratu. Sí. Pero e suku e ta dabo un tiki energia si, ku por ta pa kousa bo kalke malesa kroniko. Pero e e tiki ei, asina nan bo salu me, bo junta kuatro aña largu, antes bo mediko yama bo tuma desishon, bo ta pone pone mes sueño pa sigui kastigá bo. Mi ke mester Mas tin pió suku. ta ora e duna bo salu ta bisa bo ta suku. Anto bo ta, anto, sí, sí, anto bo ta kere ku ta suku tambe. Ora mi bisa bo ta sa bo ta sudra mi ta bisa no ta suku la duna. Bo sa e cosa mi ta bisa hende na atrobe e independencia cu semper e hende papia lo sigui papia di dje ta ta e independencia personal shonan. Abo mester sòru pa bo mes ta bon para niun hende no por sòru esai ni asta e creador si bo no atende cune pasobra e creador no ta manda mana pa bo e no ta manda placa pa bo e no ta manda muhe pa bo e no ta manda nada di cos. Abo tin ku buska nan, pero buska nan husto i korekto. Juist, Pero korekto. e ta keda na abo atrobe, kon bo ta hasié? Si bo ke horka bo kupa, Sí. un ta mi ta kastigá bo, un ta Dios ta kastigá bo, mi ta kastigá bo mes. Awor tin un diskushon, pero nos tin ku abri, ayo e ta dia liber, no si abri, e ta abri, e ta abri. Awor a start un diskushon otro entre miembro di Raad Esther Bernabela ku diputado di Salubridat Nina den Heyer. Dus so nan ta bisa ku tin krisis, nan a bisa ku tin mediashon, ma komo ta maya sa ta ken ta media. Pero e discusion ta cu segun Esther, Nina a lo a declara cu el a bira lomba p'e trahadornan di Bon Lab. Pues el a bisa cu un te tin cu atende cu nan. Nina a bin bek fuerte ayera cu bisa e sin ta haci cos cu nan a haci den pasado, mira loke e consecuencia. Den politica nan a bisa awe e cos se yama nan klestek. Bo sa ki ta klestek no? Bo, dos di oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Wak a misa bo stem. Oyente bo ta na liña. Ai la bai. Bo yama bek ki krak. Bo. No, nos amigo di semper si kere. Si, ta shama ya. Si, bon tardi, bon tardi. Si, oyente bo, no, oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, Ever Zaragoza. Ah, Ever. Eddie, kon ta? Sera, ta mi ta yama woi, ma keda yama, telefon ta punt, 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 awor ke ta abri, n'ta kue. Si, pero si ta bo swa, bo dico papi, no, no, no reclama. Sí, mi swa, mi swa, sunche pa mi. Na bo. Tende ki, m'a yama, no? Bosnan a ta comenzá masha bon, splicando e pueblo hopi bon, pero ami ta bolbe bien atrobe riba e punto ki ya bo sa caba, bo mira e cuminsa rondó caba aki. Pero by the way, el a bi, da, awor si nan a traha rapport, caramba, mi, mi ta buscando e mi ainda bin cune awe. Rapport ta cla por fin. E ta kla. Ey, nan a mand'é Eilandstraat anteayera. Sí, anto ki dia pueblo ta haña sa ta kita Ma pasá? awor el a bira Eilandstraat, el a bira público no. Ke men, mi ta bay pidi miembro di nan mand'é pa nos of nan mes yama reunion, pero otro siman nan ta bay, nan ta bolbe bay laga nos, nos so aki nan. Sí, sí, Tur nan ta tur bolbe ta bay hisa, gasta. tur ta paketá nan maleta bay Hulanda. Te na friu nan ta bay mañana otro siman. Nan, nan ta bay gasta plaka pueblo Mi trobe. sa ki nan ta bay hasi, pero nan ta bay, nan ta aki sí. No, dispidí, paso gasta ta otro fe dispidí plaka pueblo. Ah, sí, sí bo tin razon. Tin fe. Tene ki, un otro un punto. E matadero, no? Aha, un serie temporal. Ma, a wer, tene ki, fe augustus aña pasá, un por mata porco, ta cabrito cu carné so nan ta mata. Masha bunita. M'a buska tur manera pa mi sa dikon bo mata porko, mashin porko ta dañá, nan a mi mes a manda hende pa drecha mashin, e hende bisa mi mashin a drecha, despues nan di mashin a bole daña, pero ku bo mata porko kon e mashin a hasi bole daña? Ban serio. Awo, ki ta pasa, m'a disidí ku mi a manda un karta di protesta Eerste Kamer ku Tweede Kamer. M'a manda karta pa e minister ayananan ku ta kai bou e LNV of sa Sí, sí, LNV, bo tin rason. E bo ta. Wèl, m'a manda e kosnan. Ta ta nèt un dia ku meni ta ta djaweps ta ta un dia liber. M'a manda e karta e djarason via mail. Djabièrnè m'a haña e reaksi. Mira ke djabièrnè nan a bèl mi. Despues ku nan a bèl mi djabièrnè for Hulanda, bisa mi ku nan ta bai manda kos pa mi, pa mi mester haña un reakshon promé ku ocho di yüli. Aki nan m'a haña yamada di dierenarts, m'a haña yamada di mi sa ki sort di arts mas, ku keurmeester, di tur banda m'a haña reakshon. Diripiente a sali un komunikado di prensa ku ta bisa ku nan ta trahando duru na buta poko container. Mi sa unda nan a sali ku e containernan rapido asina ei. Nan ta buta container ku hasi freezer ku kiko ku kos. Te ainda no por mata porko. Ami ku sa ku ta kansa tur hende su kabes na radio kontinuamente no ta mata porko bende sin keur. Ah, mi Hopi hende ta comprende. matando, hopi hende ta matando porco ta bende sin keur. Un ta interesa mi, esei ta nan risico, ta nan problema. Pero ami no ta mata porco bende sin keur. Ok. Pero mi ta hiba perdida, anto prijs di cuminda di porco tambe subi. Hoor ta mas tristo. Ora bo bai na, na, ke ama cria bon, bai cumpra cuminda di porco un tin. M'a kumpra kuminda di kabai duna porko kome. Ora k'a duna porko di kabai, despues m'a bai buska di kabai Porko kuminsá hik. Maña di konenchi. Ultimo biaha di konenchi mi mester a kumpra kuminda di e porkonan aki a bira kabai, nan a bira konenchi. Bo no ta kome, ai no, mi no ta kome desde ki ta pasando riba e lugar aki. E lugar aki ta úniko abo. Úniko, super. Anto nos a bai dilanti. Anto bo sa ki ta pret? Mi ta kòrda riba Elvis Shinashuno. Ku kos nobo. Awel, e kosnan ki ta nobo di bèrdat. Paso nunka ántes e konan aki ta ta pasa. Ta ta mata porko, ta ta mata kabritu, ta ta hasi tur sort di kos. Mashin nan ta ta daña, nan ta kohe pistol bai kuné tampoko, so ta nan a hòrta pistol un bia di di mata bestia. Anto nan sa ta ken, pero nan ke bisa. Anyhow. Un un tutu kompleto. Awel si ta tutu ta bon, si ta tata esaki. Awel tutu mal alado. Sí, un tutu, ku tutu, Pre. no ku tutu, tutu ala ku bonchi kuru. Un pre. Ah, maar lagi kansa hende sa ku bo kome tutu i nunka mas bon bo bai af. Pasa un felis Su tardi. kos, eu duna e porko na e tutu. Ya bo di porko kome komida kabai kuminsa hinnik. Kuminsa miskon ku wòdi. Porque e porko ta knor e ta hinnik. No, pero en berdad un un tristesa, pero miskon miskon kon ta tarda tanto asina. Oyente bo ta lia. Hallo, bon tarde nochi, bon tarde Eddie. Dal bai. Mi tin, mi ta bisa un ko basta vervelen hier. Mi No, no, quiere- nada ta vervelen. Ah, mi ta kiere nos ta bibando den un mundo corrupto, es decir, un circo, es decir, no necesariamente tanto e corrupto bai será, pero corrupto mentalmente, mi por haci un cos corrupto, pero, Sí, pero, mi sa, mi sa. porque tin yuda, pero eigenlijk tin un tin un corrupcion mental que men di cu kisas bo no por ser hende, pero eh, eh, a mi ta kere nos a biba den un circo. Tin Tanto do, den tin tres corrupcion. Tin corrupcion cu bo por ser hende, pasobra el a viola ley. Tin corrupcion cu ta legalmente, cu nan ta corrumpi cu ley den man. Y tin corrupcion den bo ta bisa cu mental, hende cu tin nan manera di pensa. Pensa, mi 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 ta maltratado, pero e no ta castigado, ke me e no ta den, awor tin esaki nan, mi ta mi ta pensa ku hoy bia awor mi a bira ku mi no ta kere mes den e e kosnan ku tin etiket riba riba ku nan skibi riba por ehempel e blòt e bòter tin kiu kiko, komportá ku tin kòntròl tantu asina anto galiñanan bieu ta bai pa lugarnan tercer mundo. Uno e controla aki. Ke men, ami mes, ami mes ta keriendo, no? Ku eigenlijk nos a biba den un mundo, manera mi bisa, corrupto, ke men di, anto e, e corrupcion ta bin hopi bia djario hendenan ku sa. Ke men di, no, e hopi bia aki bou ta parse manera ora ke su skia su ko, pero hopi bia e aya riba, e loke ku mester bin abou ke men di, Kosnan ku bo no por keme mira kere si un hende por habri un pantaya wak tur e e mentalidatnan konan dje ariba bin abou mi ta kere ta hopi putri hopi kos putri nos a bay saka. Sí. Pero ta ferfelo ta loke un bia mas loke bo ta konstatá anto mi ta kere mi mi ta un profeshonal di esei pero mi tin ke kere ku e tin di haber ku nos a pèrdè konsepto di nos norma i balornan. Entonces bo ta bo ta kuminsá korumpí na mente pasobra bo no por distinguí bon ku malu mas. Pa bo bon ta malu, malu ta bon. Anto e ora e ora en bèrdat ta un korupshon mental, korupshon spiritual bo ta pasa den. Bo ta degenerá, nan ta bisa. Si bo no por mira mas kiko ta bon, kiko ta malu, si bo tende un hende bisa, un hende defendé kos malu òf bisa bo si ta koe kèns bo ta hasi di ataká hende pasobra e koe ta sosodé semper. Pues e tipo di expresion ei ta indica bo cu nos ta perde nos balor. Si, nos ta perde nos norma y balor, nos no nos no ta distingui bon cu malo mas. Oyente bo ta na liña. Si, ami mes ta trobe meneer. Si. Otro cos, con por ta si ta controla pa e salubridad di hende, con por ta ta bende chips cu ta carton mata hende? Ke men mi ta, ke men yen cos, ke men den e productonan ta mata hende, ke men haci su su bida menos calidad. Si. Bo sa, e loke meneer e ta papia, mi no ta bai bisa ta ken. Mi ta tin un kombersashon antayera hopi profundo riba Boneiru su desaroyo, su naturalesa, su kresementu di hende, etsetera. No mi kulpa ta ku e rel aki atrobe. Anto e persona ta bisa, bo sa anochi nos no ta para ketu, pero bèrdat mundu tin muchu hende. E ta sona tiki dur berdad tin muchu hende. Enton e bole bin e conversacion di covid etcetera. Anto en berdad e planeta un momento dado no por carga e cantidad di hende. Y si no tin otro solucion ta sea bo ta hacié di naturalesa cu de desastre natural hende ta muri of naturalesa por ehempel China ta bisa stop di traha yu of guera of Of nan ta kuminsá tra. Sí, no, no, ma todo loke nos sabi di covid. Bo ta haña ku e konspira. Oyente bo ta liña. Anochi Eddy, tende, nos tin por lo menos diesshete aña ku nos ta papia riba un un kos ku un un partido a haci do dos partido a haciele anto teina e partido cu a haci esaki e sa sa bon bon kico la haci. Anto mi ta puntra nochi, e i nos no ta sirbi? El a bin radio bisa ku nos no ta sirbi. Anto e pueblo ta keda ku e koi den su koro koro ta biba kuné. Pasobra tende nochi tende un kos aki, mi ke puntra e pueblo aki, un di nan, sea esun ku ta sinta mandatario, kontesta mi, e Plaka no ta bo plaka, ta plaka di pueblo. Ta pueblo ta konfia bo pa bo por dirigi e plata, e plaka. Awor mi ta puntra mesun kos, anto bo ta mesun kos ku ami ta produsi aki na Boneiru, Ta dikon gobièrnu no por ku un produsí kaminda 22 mil hende ta dun'é e mandato pa e be guia e plaka i guia e pueblo? Ami ta puntra ta kiko ta pasa na Boneiru aki? Anto a tuma e kurashi di bisa ku nos no ta sirbi. E kos aki no ta bon. Pueblo habri bo wowo, pasobra tin un kos ku no ta bon. E sen ku ta kobra di belasting i di tur otro kos, e sen mester keda Boneiru. Dikon e por keda? Mi ke pa un mandatario yama bisa kiko ta e pakiko ku e sen no por keda Boneiru. Anto si ku nos tin mester mas sen, nos ta bai pidi Hulanda fia no. Ja. Nos ta pag'ele bek. Ja. Mi ke pa bo serio. No, pero ami no contesta bo ese si, bo. E ta dificil pa contesta bo, no. E ta nun dificil. Bo tin mester un mandatario pa contesta bo. Awel ta un mala fe, tin un mala fe. No, e no ta mala fe. E ta basa riba e escoho cu bo haci. Awel corecto. Si, ora bo a scoge pa parti di un pais, anto ora bo ta scoge di parti di un pais, tur e placa di belasting mester bay na e centro di e gobernacion di e pais. Asina simpel e ta. No, Ya, ma no. pero, ma pero apua, te pueblo tin e mandato awor, e ta e ta disidí, te pueblo. Ya. E pueblo mester bisa no, mi plaka ta keda Boneiru pa mi us'é. Paso asina Anto e aki mester nos a ta. vota, anto e mester a vota pa Lazo direct e tempo ei. E mester a Pero vota. no, no, mi no, mi no tin nada contra di lazo directo. Ja. Un, un bon, mi tin nada contra. Pero mi ta bisa, no, ta con mi placa tin cu bay Hulanda, anto Hulanda ta bay dicidi con mi mester gasta mi placa. Awor te coy mi ta comprende. Anto e. Ata, ata mi ta splica bo, si bo ta biba, si bo ta un mericano biba na New York, of bo ta biba na Miami, e pla e belasting federal tur mester bai Washington. Na Hulanda, si bo ta biba na Limburg of bo ta biba na Groningen, anto den e kas aki bo ta biba na Boneiru, Saba i Statia, pasobra bo ta parti Hulanda, plaka di belasting mester bai sentral ayanan. Esei ta e palabrashon ku a wòrdu hasi entre nan. Esun di Kòrsou, Ruba ku Sint Maarten sin ta bai Boneiru, ta bai Hulanda. Pasobra dikon a palabrá ku nan mes ta run nan sèn, nan p'esei nan ta outónomo. Nos a palabrá, nos lidernan, ku nos sosten, pasobra ta nos pueblo vota pa nan, nos pueblo vota pa referèndum, a palabrá ku tur e sènnan ei ta bai Hulanda. Dikon? Dikon dikon? Ta pasobra nan a palabrá. No, no. Kon yo? Bo ta por grita no, pero ta esei a palabrá, bo ki bo ke ami hasi? No, pero e pregunta que nos bisa, ken a duna nan e orden? Pueblo. Pueblo a vota pa nan. Bo comprende? Ah, la cierra. Ba, mi ta comprende que ta difícil pa hende comprende, pero ami ami por cambié. Na momento cu a bay referendum, A vota bai bai lazo directo, e lidernan a bai, nan a negosha, nan a yega na un reparticion di tarea, esaki abo ta haci, esaki ami ta haci, e cen cu bo ta produci esaki ta bai pa mi, esaki ta keda pa bo, nan a tur hende a firma, tur hende a firma, esey ta tumando lugar. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. A ta bien amigo. Amo mi ta sinti bo falta amo. Sí, mi te, mi te. No, ci lo siguiente, mi ta masha contento cu e gobierno aki. Sí. Pa e simpel motibo cu como un, un ciudadano, anto biba den Tera Kwará, ta masha contento cu nan tuma toch e honor pa dedica e dia di bandera den e bario di Tera Kwará. Ah, dia Boneiru. Di Boneiru. Den Bon- ah, Tera Kwará ta bai ahí? Sí. No bandera di Tera Kwará. Manera ora tin bandera di Rincon. Sí, Bo ah, comprende? pero ma kere dia Boneiru ta wordo celebra den parke. No, den Tera Kòrá. Asina nochi. Awel lo Tur siguiente. tur aktividat ta bai Tera Kòrá? Tur aktividat mi spera ku tur lo bai Tera Kòrá, anto ku tur e movishonnan, limpiamentu di kaya den bario, No, oké. manera ku nan hasiendo na ora dia di Rincon, ku nan por dediká pa limpia e bario di Tera Kòrá kompletu pa tur hanchinan limpi pa motibu ku tin hopi hende, hopi boneriano ku lo bini pa bin selebrá pa dia nan bandera. Por lo kual bon ta dia di Tera Kòrá, bandera di Tera Kòrá, dia di Boneiru. Mi kere ku e deputado ku ta ensendi pa e kaso ei lo por tuma e tarea i hasi esei pa drecha e bario di Tera Kòrá, e kamindanan foral. Foral e kaminda di Kamari, kaminda di Bani Kai Mimini. I no lubida Indira. Anto Kaya Imbira, muy especial Kaya Imbira, ke por haña su klenko, anto ku tapijt, moda ku gezaghebber, ku deputado di di deporte of di kiko pa kana riba dje pa yega na e buurtcenter. Un di actividad ta bay concentra buli na na Den buurtcenter, den buurtcenter te recorda. Ah, mo ke bay banda sigur mester ta nechi, limpi. Limpi, limpi. Me ko ku ora ku nan ni nada konta ku dia di Rincon, oso dia di Rincon ta hopi grandi, hopi hende bay, nos tur a bay, pas komo Boneriano nos tur a bay aynan. Me spera e dia aki ta dia di bandera di Boneiru, nos tur lo sali bini den Tera Kòrá pa nos selebr'é e un conhunto ku tur hende, bon? Sí, e ta bon pa no laga Tera Kòrá su kara di bèrgwensa ku ora bo yega nan kaya nan ta shush. Manera kustumo nan tin ora ku ta dia di bandera di Tera Kòrá nan ta pone atenshon rech'é. Para no bai den detaye. Ok. Bo ke bo ke lanta dia shete dòbel kontento ku e gobièrnu. Exactamente. Ate, Manera ate hopi ko. noche. Nos Ah, ta me keda comprendeu, feliz. mas bom me. E gobierno ta ahí pa traha pa nos tur toch. Ok. No pa un barrio so of pa un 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 un, un banda so. E ta tu, tu banda toch. Ok, mi ta comprendeu, mi ta contento ku bo ta sali pa bo bario di Tera Kora ku mi ta ama biba den hopi tempo. Danki, Buli. Exacto. Danki nochi. I nos, Buli de semper ta corda así riba su kaya Indira, esei ta ku bloki, etcetera. Sí. Bon, en todo caso, eh, eh, mi ta spera ku Ibi a comprende. Nos no por hasi nada, e plaka di belasting ta bai adan. Si nos ke kambi'é, nos tin ku sinta na mesa, bolbe renegosiá nos relashon. Nos ta bisa, nos ke awor pa e sèn keda aki, pero e ora bo tin ku sòru pa bo paga tur kos ku ta e servisionan ku bo tin ku duna aki. Anto manera e ta bisa ora e sèn no ta yega, bo tin ku puntra Hulanda, skucha bon awor si, Ibi, ora bo puntra Hulanda, bo no por oblig'é duna bo esei. Awor aki e ta obligá i duna bo. Pasobra e sa ku el a el a akseptá pa bo bira parti di dje. Ora bo ta bai pidié, ta si e ke e ta duna bo. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Si di bo falta ho. Si, mi ke mi ke wa Shon Ibis Serraus, no? Sí. Mi ke mi ke yuda Ibis Serraus pasobra tur biaha ta bisa Dòchi pa nochi yud'é. Awor mi tambe ke yud'é un tiki pa e komprendé ku e sea di belasting di Boneiru a bai Hulanda dor ku ora ku a bai di akuerdo ku struktura estatal, ku pasport, ya, Yonchi ku Ramasito, ultimo defunto Yopi a firma akuerdo sintimentu mixto. Nan no a pone den e akuerdo pa e plaka keda Boneiru. Nan a pone den e akuerdo ku Hulanda bai kesen. Ja. Anto ta esei ta e deal ku awor ki e plaka ta bai Hulanda. Awor Norwin, mi ta bisa bo algu ku bia pasá ku bo a bisa ku no ta korekto pasobra tin bia ku mi amigu tambe ta skucha bon. Alipia Gould ta un hòmber ku ta skucha bon e programa aki, anto tin bia e ta bisa bo nochi, tin bia bo ta duna informashon robes. Pero den e kaso aki ku bia pasá nos a papia di palabrashon anto ku akuerdo, anto bo a bisa nan tur dos ta mesun kos, pero den práktika nan tur dos no ta mesun kos. Palabrashon No ta firma pa librashon, akuerdo ta wòrdu firma. Te men e dos kosnan ta diferente for di otro, anto riba e asuntu di supsidio pa Selebon, Alipio Bultrao ba ku milgia ku ku ta ku boso bo bisé no ta supsidio, supsidiá gobièrnu ta supsisiá Selebon, bo a bin ku otro palabra pa e supsidio, pero esei ta keda esun ku ta e palabra. Zorgcontract, zorgcontract. Pero, pero, pero na final, Laat mi bisa bo kiko ta nifiká ta supsidiá un kompania. Anto ta p'esei e ta e ta supsidiá dor di pueblo pa gobièrnu, ta asina e ta. Anto ku kalke hende ke kambia teoria ta keda na nan, pero den realidat den práktika pasobra Selebon no ta produsí sufisiente sèn. pa e por kubri su propio gastunan, anto ainan bo ta haña ku ta pueblo ta pone e sobrá pa Selebon hasi e trabou via gobièrnu ku plaka di belasting. E koi nan ta yebe supsidiá supsidio. Oke, no tin otro palabra por p'e, pero si kalke profesor ke traha otro palabra p'e ta ta keda nan, pero Alipio Gulo ba ku mil bia, anto ba keda bia rònt e ko, ba bai serka sindikalista, pero tur hende por bisa tur koko nan ke, pero na final di dia ta Gobierno, pueblo placa di belasting ta subsidia e servicio cu Selibon di limpieza cu ta duna na Bonaire door cu e compania mes no ta produci e cantidad di placa pa e cubri su gastonan. Anto esey ta e meta di duna subsidio na cualkier compania. Pasa un feliz weekend. Feliz tardi. Mi ta conta si ta bon kisas cu bo por pap topa papia cu Ibi pa bo splik'é e parti di e sèn pasobra bo a splik'é bon bo si bo sinta un tardi na un balcon por splik'é. Pa loke ta trata afspraak cu acuerdo mi ta bolbe ripiti mi a bisa e dia bo tin cu scucha si mi a bisa semanticamente na nificacion ta mesco mi palabra cu bo cu mi ta duna bo sèn pa abo duna mi un servicio Ta igual, mira Bru, defunto Bruce a yega hasta bisa palabra e homber bal mas cu firma. Anto e acuerdo berdad bo ta firma, pero e intencion di tur dos ta mesco, di cu ami ta haci algo cu abo ta haci algo bek pa mi. Oyente bo ta liña, anto mi ta bia ki rato riba e subsidio tambe. Oyente bo ta liña. Subsidie, awor abo a bis'é na hulandes manera e ta pará den Wolbes, anto mi kere na want'é style antiguo. No, no, e ta basha simpel. Laga James Kroon mi splik'é, pasobra por esei nan ta kere James Kroon mal yeno. Fuente entrada, Selibon tin tres fuente entrada. Esun ke ta kue mi sushi na kas tur djamars, mi ta paga diesun dòler pa luna p'e. E di dos, e ta kue sushi pa kompanianan, hotelnan, negoshinan, e ta kobra nan un preis pa hasi esei. E di tres, gobièrnu a pidi Selibon pa hasi Boneiru limpi ku su su mashin di bari. Dus el a bis'é, Tende, mi ke, mi ta duna bo un kontrakt pa bo pasa kap rama, pa bo bisa ki baina mas ke tin. Anto esei nos ta yam'é un zorgcontract. Ora mi ta presta algu pa bo, pa bo paga mi p'e, bo no por yam'é subsidio. Subsidio ta ora bo ta duna un hende un sèn pasobra un stichting cultural. E tin sèn p'e kumpli ku loke gobièrnu mester kumpli kuné, anto e ta haña sèn. Pero anto di tres, mi ke pa hende komprendé den lei, un gobièrnu no por subsidiá un kompania anónimo. No por. Como pa ley no por. Un compania anonimo su su trabao ta pa gana placa. E ta e ta traha e ta gana kema gobierno por bay subsidia. Mañana yo skier gobierno tin subsidia Telbo, e tin subsidia web, e tin subsidia Selibon, e tin subsidia Bia. Mañana yo skier Feliciano como como bo NV yama? Radio Division Boneiru NV ta bati por bisa tende nochi ta papia mucho hopi ki den mi tin sema pake subsidia mi ku dies dollar pa paga nochi. Laga nos bira biba den realidad si so keda soña pensa koe loko. Betty papia ku mi. Na Hulanda nan ta haña huursubsidie en zorgsubsidie. Nan ta haña zorgcontract di subsidie, pero esei ta me kere belastingdienst haña e palabra ta zorgsubsidie. Sí, anto anto mi ta bai maleu. Si nan ke trata Selibon serio, gobierno mester laga Selibon opera manera un negoshi. Pero gobierno por sinta duna Selibon bis'é bo ta cobra nochi dies dollar na aña 2000, aña 2000, awe nos ta aña 2022, bo ta cobra nochi menos dies dollar siendo ke truck tin su gasoil cu tabata un guiotin pa liter a bira awor dos dos dollar pa liter. Laga nos cuminsa bira serio riba e lugar aki. Ta pesey nan ta hari nos. Ba, dal bai. Tuma no hace coco no mester cu no Nada. mester tuma no. No haci tende e asunto mi ta bin bek na e asunto di cosa no haci ba lesa e rapport en de rapport staat criminele geld Sí. witwas via aankoop van Mi no lesa e rapport recreatiewoningen ma en ma geld. lesa si ku un dje mani fuentenan pa laba plaka na Boneiru ta ora nan ta inberti den vastgoed. Ey. Esei ta ta e menasa mas grandi ku Boneiru tin. Un hende ta bin aki riba, e ta haña Betty su kas, e ta bai serka Betty, e ta bisa Betty, tene e kas ta para na un bon lugá einan, na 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 grami dami seishe mil dòler p'e, seishe mil, mi ta duna bo seishe mil dòler p'e. Kisas e kas ta bal un miyon, anto ora e Betty bay find out e seishent mil dòler ta di un transakshon di droga òf loke sea ta ta. Esei nos ta yama laba plaka. E laba plaka, pero aki riba nan pasobra po Nina ta, no, no yama e po Nina, e moen Pali Moen, Nina Den Heyer ta hañando hopi sla di fraccion di lider di UPB. Anto mi ta haña cu lider di partido mes di Nina ta ketu, boca cera cera. Pasobra nochi ora nos pensa mas claro cu nos ta necesita e rapport aki ta papia na Hulanda aki di recreatiewoningennan. Recreatiewoningennan no, aki riba nan a bende Esun na ba un punto sinku miyon ku tin bin na Sunset Beach Hotel. Anto si e ta e koi ta kenta nan, paso nan si sa ta kiko ta pasando ku laga nos bisa Europark riba Hulanda ku kaminda nan ke duna sla. No lubida ku E kosnan ki ta sali na kla un dia. Ja. E kosnan ki ta sali na kla un dia, mi ta haña ku nan ta bisa tin krisis, anto un lider di frakshon di UPB ta demostrá prinsipalmente kin krisis. Ora Nina tambe kontestá bèk ku Mester e grupo mester bira mas grandi, el a duna bo un señal caba, kico bo ke? Bula riba caya abao, keda grita mas hende loco, pero e decision ta di mi. Anto mi ta para shen, no shen, 1000% patras si Nina. Ja. Pero no, si mi ke bay na un otro un cosa no, pasobra aki riba nan no a lanta un Say Support Centrum. Anto awor ki mi ta Un corda kico? riba MC Emers. MC Emers tambe ta un long covid pashènt. Mi ta mi tabata tin un kòmbersashon kuné kaminda ku un tin tratamentu, no sa ki dia long covid bai ni ki dia e bini ni ki kiko a pasiando. Pero ta dun'é un bòter di un zuurstof pa e por e tin su propio negoshi anto bra ku e mes mester hasi e negoshi anto bra si e sinti su mes kansá ku e te Ah no, muri e e tin malesa. dal E kos ei, e e e zuurstof. Mi ta haña no e kosnan aki paso awor aki no riba Hulanda, danki Dios Dios a manda mi Hulanda maske nan a bisa ta onderstand mi kobra pero mi ta vigila e tipo di kosnan aki bon pa motibu mi ta haña ku net esei Laga nos bisa Eric Brakenang mester support Emsley ki. Bo no por ta manda un hende bai traha ku zuurstof, e ta covid long pashent ku aki riba nan tur hende a haña un entrada si ta negoshante si ta kiko nan ta ta un steun te ora ku e investigashon kaba ta kiko eigenlijk e koi ta. I mi ta kere tin hopi hende na Boneiru ku tin e long covid pashent ei. Cu tin e asunto ey caminda agora na muri na bisa ta morto natural. Mi ta haya cu aki nana mi ke haci un yamada na Nina pasobra señora Van Huffelen ta ahi ke tu bay nana mi sa cu cua pero mi ta haya cu mester bini tambe un cierto investigacion te con aki Esther mester haci. Un te a kiko di dòkter di kas, un te den un stekte, un fundashon kiko. Awor e ta laga Betty ta kue koki over, anto ta bati Nina, anto Betty tin tene kompa laga nos bisa sali pa un Emsley Evers i kisas hopi mas hende ku tin un long covid pashènt ei riba nan. Esaki un sei support meskos ku nan hasi aki riba nan pa Hopi tantu hende ku tin e long covid pashènt ei, pasobra nos si ta tin hopi hende na Boneiru ka drenta intensive special care i hopi hende mester la keda ku e asuntu long covid pashènt ei. Mi ke pa nan investigá mira kuantu hende tin na nan, anto tambe bini ku un tipo di kos asina aki, soporte hendenan ki pa nan kai Dal abou ku zuurstof na nan cosa manera un Emsley Engler. Pasobra e mucha homber ki e ta sali pa suene na e Selibon, e ta e ta e ta un hende ku ta para riba su palabra, pasobra e tambe a haña maltrato den Selibon te ku e mester a nan mester a paga e ochenta mil o tantu mil aki, anto nochi e kos aki. No laga e tipo di hendenan ki sufri paso ta na nos mester. Nochi un danki un bia mas. Danki. Bueno, bon, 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 bon mensahe. Mi ta spera. Mi ta spera bo mensahe ku e long covid yega i un hende ku e bai kuné atendé na un manera korekto bo. Mi ta apresiá ku si Betty ta trese kosnan ku pa yuda hendenan ku ta den nesesidat, bo bon bon bini. Ta ki ki ta bisa Van Huffelen? Ah, e e parti di di crisis ya. Nos ta nos a yega nos atrobe hopi hende no ta mir'é pero nos a yega temporada di campaña. Sí. Dus nos por ta stabil ora nos a cuminsa, pero awor ki nos tin cu bira instabil pa pueblo haya sa y vota ken ta ken. Si no e pueblo no por vota mañan cu Dios kier riba sea berde, blauw, pus, cora. Ya mi ta mi ta mir'é nochi bo sa mi ta mir'é hopi con nos a bisa pesimista ya no mi ta bisa hende Mester bira konsiente pa ku su mes. E mester buska drechi promé ku e aktua òf promé ku e papia, i sigur promé ku e tuma desishon den un elekshon liber i sekreto. Pasobra e ora i. No se oende Ferlin? No. Dal bai. Sí, tende. E nochi. Bisa mi. Tende ki. Mi ke no pa abo ku Eddie. Splika mi E kasnan ku tin tur kas ku tin plus hotel. Mi ke pa bo ku Eddie splika mi ken a traha nan. Kua kas? Saka nan, saka e pago di di e empleadonan, deputadonan, i se heber i e donashon pa e muchanan tambe tur. Kua kas? Kua kas? Ki e pregunta ta? E pregunta ta, mi ke pa bo ku Eddie splika mi. E kasnan tur ku tin na Boneiru ken a traha nan? Ka hende partikular, hende abo ami. Partikular, un ta un ta ku sèn pueblo ni ku sèn di Hulanda. No, eso e fundashon, eso e fundashon so. Awel korekto, si ku nos por traha nos mes kas hasi Boneiru ke grandi, ta ki problema nos tin ku nos tin ku manda nos sèn na Hulanda? Ami ta mira un pakiko, anto un kos ku mi ta mi ta bisa no, mi ta kòrda kla kla ku hasi pregunta ki e pueblo ta kontentu ku e tres leinan? Ata niun kontesta no a bini, e disir ku Hulanda ta hasi manera ke ke ku nos pasobra no ta nos por. Ata nos ta demostrá ku nos por traha un dak riba nos kabes. Mi ke pa un hende òf gobièrnu òf kuater mandantario na e bisa ta ken a yuda hende na ki traha e kasnan aki. Bon, masha danki. Mi purba splika mi atrobe masha masha simpel. Nos por Tur kos. Tur tur kos nos por. Tur. Ami ta esun ku ta e ultimo ku ta bisa ku nos no por tur kos. Pero nos mester skohe p'esei. Mi ami por a stroba ku e hendenan a skohe pa otro. Si bo a skohe pa bo por tur kos, laga mi bolbe bis'é brutu ta nifiká ku na elekshon ei Boneiru mester a skohe pa ta independiente. Right. Anto nos ta kla. Enton e diskushon ki ta bin. Pasobra bo ta traha bo kas, grandi, chikí, pasobra den tiki sèn ku bo tin, bo ta traha un chikí, bo tin hopi sèn bo traha un grandi, bo ta paga bo skol, bo ta paga bo hospital, bo ta paga, tur kos ku bo ke hasi, bo ta hasié bo mes. Pero un ta ami a skohe pa no ta asina. Ora ku a pone dilanti dje pueblo independensia, outónomo, laso direkto, integrashon, pueblo a skohe den su mayoria pa Hulanda disidí. Ya, esei, respetá pueblo, oyente bo ta liña. Bon tardi nochi, aki nan ta ku Daniela foi Aruba. Aha, kon ta bai Daniela? Kon basta bon, basta bon. Kon ta Eddy? Bon tardi, pueblo di Boneiru, bon tardi. Dushi. Um, nochi mi ta mi a um, biniendo bek riba e tema di Selibon, no, ku awor ei tabata trata. Sí. Ami ultimamente despues ku mi tata muri nos a bisa ok, nos ta bai nos ke reemplasa dos uh, toter, wel kliko na Sí. Boneiru. Na Hofi Playa i nanan. Sí. Awo ami mi di mi di ya, prome kaminda mi tin ku akudí ta na Selibon. Ma Correcto. bai na bali di Selibon, m'a pidi Selibon e tot e klikonan ei ta asina bieu, por fabor uh, boso bin kambia dos kliko. Nan di ku mi, wel, um, bin un otro dia paso e dia ei nan tin meeting, nan por atendé. Ok, no ta problema, pasenshi, m'a bai un otro dia atrobe. Bai un otro dia, nan ta bisa mi manda mail. Ok, bon. Pasenshi atrobe, Ba manda m'a mail. manda un mail. M'a manda un mail, despues e mail ta bin bek bisa mi ku mi mester. Pa cambia dos toter nochi. E ta increibel, e cos aki a blow mi mind, con ta posibel den un Boneiru moderno, den un Boneiru den un estado nobo, Hulanda ta dirigi nos cu tur e conanchi. A a bisa mi, mi mester un e copia di e recibonan di web, Mester di ID, mester un monton di papel nochi. Am de, ami di ta kiko e kos aki? Mi di ku Selibon pero despensa mi. Si Selibon tin ta haña su sèn via di kobransanan di web, ta ki mishi Selibon no tin registrá? Ta ken tur ta pagando toter òf kliko via di web? Unda e lista ta? Unda e administratie ta di Selibon? Riba esaki. Laat me entende. Sí, sigui. Sí, awor mi e meneer awor e mahayo mucho moe ta splica mi cu no, mi mester bay na web. Mi di cu na juffrouw despensa mi, mi no mester bay web. Mi mester ta na web no tin cu duna mi clico nobo, ta Selibon mester duna mi clico nobo. Ok, nos a keda asina. A pasa un un nan no a bin trece nada, a pasa rato atrobe. E bia aki mañana m'a pidi pa papia ku hefe, paso ami sa mas. E ora i bueno, hefe bin na liña, nan a trata mi, mi ta mi no ta gaña bo masha netjes, masha amabel i e den dos dia m'a haña e klik ku nan a wòrdu poní. Pero e ta un kos demasiado, demasiado kos bo mester hasi Pero pa pero haña promé bo un terminá, kos chikitu hasi. e pero Daniel e pro e hefe e tambe a a ripití ku te mesun kos bo tin ku hasi bai web ku tur eseinan? No, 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 e hefe sí a rip a a komprendé mi komentario ku no, e bèrdat, ma m'a remarká na dje tambe, mi di kuné ki mishi e atministratie di Selibon i di loke ta kobra via di web no ta één op één. Dikon Selibon no por habri su sistema den computer i mira ku Hofi Playa ta paga misa kuantu toter, kliko, sorry, ami ta kustumbrá ku toter na Aruba aki nos ta yam'é. Di ki mishi ku e lista ei, ora Selibon klik habri computer no ta sali ta kua lugá, kua meter, kua kiko, tur informashon ta konektá, paso ta einan e problema ta, e falta di atministratie, e falta di overzicht den Selibon ta p'esei mi ta kere en por yega nunka na sufisiente fondo i mester keda supsidiá, paso si nan no tin un debido overzicht anto e rei ta kon. Bo tin rason. E ora kiko a pasa e meneer e meneer ta avisa mi ya Nan ta bezig den un trayecto etcetera etcetera. Mi di cune meneer mi mi ta comprende tur esey pero ami ke solucion. Pa solucion pa un comasha simpel cu ta djis trece dos clico nobo cu ta cu ta masha bieu mes cu mester un cambio urgente. Esey so. E ora ei el a meneer a comprende mi, meneer a splica mi, no, berdad? Mi di cune, ami ta interesa cuanto ta paga na web, mi kier e toter correspondiente na e suma cu mi ta paga, that's it. Ja, dat ta bon. E ora ei e meneer a los e op masha bunita, mi no ta gaña, nan a resolve, na e dia cu e meneer a bisa cu nan ta bay trece nobo, nan a trece, m'a keda contento tur esey. Pero nochi mi issue ta Mi problema ta e e falta di registratie, administratie, e falta ei ku ta pone, ku ta krea un burden, bo ta bin kompania ta krea un burden pa ami komo kliente ku mi por haña servisio na tempu ta un, di dos debido pasobra ta keda manda mi van de hak naar de tak. Anto di tres, e ta ki dia e kompanianan aki ta kuminsá drenta den siglo binti bintidos? Hopi Den bon den den pregunta. aña bintidos. Hopi bon pregunta. Hopi bon pregunta. Ami- Mi kier a gradisí bo kuné, pasobra te esei ta Sí. en bèrdat e lucha. Un Selibon nobo no por sigui solushoná problema ku e sistema bieu. No por, no Selibon No so, por. henter nos gobernashon mester Henter. kambia. Tur kos mester kambia. Completamente, completamente nochi. Anto e conciencia ei ami ta masha di acuerdo loke cu e guy um, e meneer prome a bisa tocante corupcion mental. Sí. E cosnan kita asuntonan mental. Nos mester enfrenta, nos mester enfrenta mira den nos den spiel y bisa Mi tin- unda mi ta fout, unda ami Y por corigi. mehora y corigi. Con mi por corigi? E ora acudí na unda mester ta pa corigí. Danki Daniela, nos a yega nos ora. Masha danki pa yama Feruba, nos lo traha un programa kisas Feruba ku bo. Shownan, danki ku a skucha nos, Eddie danki, Feliciano danki, tur kos bon, felis weekend i djaluna nos lo tin un delegashon, ta kòrda di kiko? Lo bin splika, ah, bin splika kon e asuntu di investigá kon kon abo un kas un kas privat ku bai paga hür. Sea djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.